সম্মানিত ভিউয়ার্স, আপনারা অনেকে কমেন্টস কররা যে তারা তো ফিলিস্তিনি ভাই অকল, তো তারা বাংলা মাত বুঝে কিলা? তো ভাই অকল, আপনারার উদ্দেশ্যে আমি কইরাম, ভাই বইন যারা কমেন্টস কররা, যে আমরা তো বাঙালি বিভিন্ন কান্ট্রিত আমরা বসবাস কররাম, যেমন লন্ডন, আমেরিকা, বিভিন্ন জাগাত আমরা বাঙালি আছি বা সিলেটি আছি। তো আমরা যে জাগাত যাই, সে জাগারও ভাষা আমরা শিখা লাগে, আমরা শিখা লাগে। এর লাগি ই ভাই অকল বাংলাদেশো থাকইন, বাংলাদেশো তারা লেখাপড়া কররা, ওই হিসাবে তারা বাংলাদেশর ভাষাও তারা মোটামুটি একটা আয়ত্ত আনছইন, তারা বুঝরা। Save Palestine! Save Palestine! Save Palestine! আসসালামু আলাইকুম। Welcome to Sylhet to London. দেশ দেশর বাইরে যে যেখান থাকি এই মুহূর্তে আপনারা আমরার লগে আছইন, ইতিমধ্যে ফেসবুকর মাঝে আপনারা জুমার নামাজর পরে বাংলাদেশ তালামিজে ইসলামিয়ার পক্ষ থাকিয়া বিক্ষোভ মিছিল কর্মসূচি অইছিল এবং এই সিলেট বিক্ষোভ মিছিল কর্মসূচি অইছিল। এই কর্মসূচির মাঝে আমরা আপনারা দেখছইন যে সরাসরি তিনজন ফিলিস্তিনি নাগরিক, যারা বিশেষ করি প্রথম কিবলা, মুসলমানর প্রথম কিবলা মসজিদুল আল আকসার, বিশেষ করি ফিলিস্তিনি নাগরিক, ফিলিস্তিনির ভাই অকল আমার পিছনে আছইন এবং বেশ কয়জন ভাই আছইন। তো ইতিমধ্যে তিনজন ভাই কিন্তু এখানে উপস্থিত আছলা। সম্মানিত প্রিয় ভিউয়ার্স, আল্লাহর দরবারে শুকরিয়া আদায় করাম যে এখন তিনজন আমরার ফিলিস্তিনি নাগরিক, আমরার মুসলিম ভাই অকলর লগে আমরা সাক্ষাৎ করছি। আর এই মুহূর্তে আপনারা সরাসরি তারারে দেখরা এবং আমরা যেখানে চেষ্টা করমু, বর্তমান আপনারা জানইন যে সমগ্র পৃথিবীটার চোখ অইলো গিয়া ফিলিস্তিনি নাগরিকর উপরে। আমি সরাসরি ফিলিস্তিনি নাগরিক যারা আছইন, আমরার যে মুসলিম ভাই আছইন, তারার কাছে জানতাম চাইমু এবং তারার অনুভূতি জানতাম চাইমু যে তারার দেশর লাগিয়া তারার কতটুকু মায়া আছে এবং এই মুসলিম উম্মার লাগি কতটুকু মায়া আছে, তারার কাছে জানতাম চাইমু। এবং আপনারা প্লিজ দয়া করি আজকের এই ভিডিওটা শেয়ার করবা। আর আমরা সরাসরি আপনারা দেখতা পাররা, এরা অইলা গিয়া আমরার মেহমান মুসলিম ভাই। সম্মানিত ভিউয়ার্স, আপনারা জানইন যে আমরা সিলেটি, আমরা গর্ব করি যে আমরা সিলেটি। আর সিলেট অইছে গিয়া শাহজালাল এবং শাহ পরাণর পুণ্যভূমি। তো ই ভূমির মানুষ অকলও আসলে যে যে কান্ট্রিত আছইন বা যে যে জাগাত আছইন, সবে কিন্তু আসলে আন্তরিকতা, মায়া, মমতা দিয়া সব দেশর মানুষর লগে মিলিমিশি খাইতো পারইন বা চলতো পারইন। আর সিলেটি ভাই বইন অকল যে যে জাগাত আছইন, আমরা ব্রিটিশ অকলরেও আমরা সিলেটি মাত হিকাই, আর ফিলিস্তিনি ভাই অকলরে আমরা হিকাইতাম না কেনে, তারা আমরার মাত বুঝতা না কেনে? অবশ্যই তারা আমরার মাত বুঝরা। ভাই, আমরার যে বাংলাদেশর মাননীয় প্রধানমন্ত্রী জননেত্রী শেখ হাসিনা, তাইন যে আপনারার যে ফিলিস্তিনির বর্তমান যে অবস্থা, আপনারার ঔষধর সংকট, অনেক কিছু সংকট, আমরার যে বাংলাদেশ সরকারে একটা নিন্দা জানাইছইন জাতীয় সংসদো, বাংলাদেশ জাতীয় সংসদো, এবং ফিলিস্তিনির আপনারারে ঔষধ দিয়া, বিভিন্ন জিনিস দিয়া সহযোগিতা করে, আপনারার গেছে কিলা লাগের? First, I want to give the thankful for the Bangladesh Prime Minister Sheikh Hasina and the Bangladeshi people for supporting Palestine every time and everywhere. My speaking will be start with the issue is not only for Gaza or West Bank or only Jerusalem. It's for the whole Palestine, which is its area about 27 and 027 kilometers square. There's some issues which started in Palestine, in Jerusalem and Al-Aqsa Mosque and in Sheikh Al-Jarrah. In the Sheikh Al-Jarrah, there is some people, some Israeli people want to take their Palestinian houses in the Sheikh Al-Jarrah. And Gaza Strip, there's some issues like a rocket of Israelis. They killed about 250. Most of them is from the children. আমরার আলহামদুলিল্লাহ, আমরা মসজিদুল আল আকসা, ফিলিস্তিনর মুসলমান ভাই অকল। আমরা জিজ্ঞাসা করমু প্রথমে, ভাইয়া, আসসালামু আলাইকুম, আপনার নামটা কি? Iyad Nassan, Palestine. ফিলিস্তিন, মানে আপনি ফিলিস্তিনের নাগরিক? ফিলিস্তিনের। তো এই মুহূর্তে যে আপনাদের ফিলিস্তিনের যে বর্তমান পরিস্থিতি, একটু দেখে, ফিলিস্তিনের বর্তমান যে পরিস্থিতি, আপনারা এই যে ফিলিস্তিনে বর্তমান যে ইসরায়েলি বাহিনী কর্তৃক যেভাবে একটা দেশে যে যুদ্ধ বিস্তৃত হয়ে গেছে, তো আপনাদের এই যে আপনারা এখন আছেন বাংলাদেশের মাটিতে, আপনাদের অনুভূতিটা আমাদের কাছে শেয়ার করেন। Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. First of all, I would like to say that we are proud that we are studying in Bangladesh, this country that supporting Palestine all the time, and entire of this life since Sheikh Mujibur Rahman and our previous president Yasser Arafat. And now during the Sheikh Hasina is present now as a prime minister for Bangladesh. She is always supporting Palestine and she always standing beside us and all the people in Bangladesh. And we are thankful for all of this. And we are saying that all Muslims country, they are responsible for protecting Al-Aqsa Mosque, because it's not only a Palestinian mosque, this is for everyone Muslim around the world. And also, as a Palestinian person, I am studying and being away from my family. We daily, like, passes through our nightmares by being worried about our families. Well, but Allah always save us and protect us, and Alhamdulillah for everything. ধন্যবাদ, ধন্যবাদ, thank you. বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম। আমার name Mohammad Alauddin খালাফুল্লাহ, from Gaza. আমি final year medical college student. ভাই, we appreciate it. That's mean a lot for us. We want to thanks for supporting, for everything. Actually, Muslim is the brother of the Muslim. That's why we need support from all Ummah to protect our Al Masjid Al Aqsa and return our land. And we thank for everything. Thanks. আজকের এই ভিডিওটা ভালা লাগলে অবশ্যই শেয়ার করবা। এবং এই উনি কিন্তু এখানো আছলা সরাসরি, আপনারা এই মুহূর্তে তানর ছবি খুব বেশি ভাইরাল অর এবং এই আমরার ফিলিস্তিনি মুসলিম ভাই। Message for Muslim Ummah, like, they need to support Palestine and they need to defend on Al-Aqsa Mosque as it's the first Qibla for all Muslims. And then we already saw this in Bangladesh, like, all Bangladeshi brothers, they supported us and they always ask, like, whether we need any support or something like this. We appreciate this and we are really thankful for our Bangladeshi brothers for this support. Yeah. Thank you. আমি আরেকজন ভাইকে জিজ্ঞেস করবো, আপনার নামটা কি ভাইয়া? My name is Razin. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. What is happening there in Palestine is a real crime, and it is a war crime, as everyone see on the media, on the press, and on the TV. Everywhere you will see that Palestinians are experiencing a, like, vulgar and brutal crime. And if anyone who has a simple sense of humanity, he will feel that they are facing their fates there, and Israeli occupation, like, as we see them with all crimes and the aggression we are exposed to there in Palestine, and our families and the childrens who were killed there, the women's. If you see the numbers of people who are martyrs there, you will notice that most of them are childrens and also a women's. It means it is not like Israeli are making a propaganda for themselves. No, it is like a real war crime, and we also defend ourselves by, like, by our resistance group and by our act with our dignity. And this is like a basic right we have. And as all the world see, and all worldwide, that we are experiencing there like a harsh condition, as the Israeli are bombing everywhere in Gaza, in West Bank, all over Palestine. And this is not acceptable for any human being. And as we are a one nation, we should defend ourselves and we should give support to ourselves. And this, what we saw here in Bangladesh, as a Palestinian student, many of Bangladeshi batchmates, people, or the press and media are giving us a chance to show and to make our issue, Palestinian issue, clear for all the world. And it means a lot to us. It is appreciable for us, actually. And it make us feel that we are not alone. And this is what should be as one nation, as Islamic Ummah. And if it is not referred to Islam, actually, it should be referred to humanity. Where is the human rights? Where are all the organizations which say that we support the human rights? We are with the human rights. Even some animals in the world are taking their rights more than the humans in Gaza. And this is a shame for all the world. And it is a shame for all the human rights organizations that they claim that they protect the Palestinians' human rights. And this is not acceptable at all. And everyone who have a simple common sense, he will feel that it is, no, it is not like, it is not in the right way. This condition is not in the right way. So, like, we are giving our message to all the world that we Palestinians suffer there in Palestine, in Gaza, in West Bank, in the occupied areas, internal areas. And so this message must reach to the whole world that everyone should stand with us as a human issue, as Islamic issue, and it is actually, it is not a Palestinian issue, especially not Palestinian. No, it is an Islamic issue. All the Islamic nation should stand with Palestinian as we are one nation, as we are one people, as we are the people of one religion also. And that's what I can do. And I want to send a message for the world, for the leaders of the world, that condemnation doesn't liberate countries. Because, like, if every leader want to condemn, want to condemn, want to condemn, and it will not change anything, because as the Israeli occupation is supported by the greatest powers of the world, we will not be able, but also we trust that Allah one day will achieve the promise He gave to us, that we Palestinians are strong enough, inshallah, to make liberty, to liberate our area, to liberate our land, and to achieve the victory, inshallah. This is our faith. Inshallah. Thank you. Thank you, thank you. My name is Fathi. I want to thanks the Sylhet to London for stand with us, and we appreciate that, and it means a lot for us. And guys, don't forget to follow the page. They deserved it, and thank you too much. আমরা লগে আছলাম আমি মোহাম্মদ জাকির আহমদ এবং আমার লগে আছলা শাহরিয়ার নাজিম ভাই, এবং আপনারা দেখতা পাররা প্রাণ ভরিয়া আল্লার রসুলুল্লাহ সাল্লামর যে ফিলিস্তিন, ফিলিস্তিন যেহেতু আল্লার রসুলুল্লাহ সাল্লাম হজরত মোহাম্মদ সাল্লাল্লাহু আলাইহি সাল্লাম যে মসজিদ আল আকসাত নামাজ পড়ছইন, ও আল আকসা শহরর বাসিন্দা আল্লার রসুলুল্লাহ সাল্লামর পদধূলি পড়ছে, তো এই বাসিন্দা অকল দেখতা পাররা। তো আমি আবারও আমরার ভাইয়াইন্তরে ইয়ে জানাইমু, আর আপনারা একটু ইয়ে দিলাইবা আপনারা দেশর পক্ষে একটা সব তো এখানো ইয়া। এখন ভাই অকল, অসংখ্য অসংখ্য ধন্যবাদ আপনারারে, যে আমরা আসলে গর্ববোধ কররাম যে আমরার সিলেটর ভূমি, পবিত্র ভূমিত ই ভাই অকলে আইয়া লেখাপড়া কররা। তারারে অসংখ্য অসংখ্য ধন্যবাদ আমরা সিলেটবাসীর পক্ষ থাকি। এ পর্যায়ে আপনারার একটা স্লোগান ধরুকা, সব ভাই একটা স্লোগান দিবা আপনারার দেশর। Save Palestine. হ্যাঁ। Free Palestine. Free Palestine. Free Palestine. Free Palestine. Free Palestine.